so I'm not going to talk about it as much. It'll be just a quick tips and trick for me, and then we'll move on to CFE. For the CFE one, it's a little bit more hands-on because I'm going to give you really, really detailed examples of the CFE, and we'll talk a little bit about cover letter. So there are three main topics that we're going to talk about. All right. Okay. So for personal branding and why it is important, right? So personal branding itu kalau based on Jeff Bezos is basically your brand is what people say about you when you are not in the room. So it's technically ya beneran cuman sekedar how people perceive you lah gitu kan. What people talk about you, what you are known as gitu kan. Misalnya siapa ya? Arvin deh, Arvin. Halo Vin. Udah lama ngobrol sama Arvin. Sapa gue dulu dong Vin. Halo Vin. Ini guys, aku sama Arvin. Arvin jadi apa sih PSJ ya Vin kamu? Di Bio. Ya, jadi aku sama Arvin tuh dulu sama-sama UT guys, sama-sama tenis gitu. Terus aku udah gak aktif lagi ya, Arvin masih aktif gak sih? Ya udah. Nah, anyway, kayak misalnya Arvin is known as ya Kadif PSDA gitu kan. Dia punya citra yang misalnya apa sih kayak panutan anak adik-adik sekalian kayak gitu. Pokoknya gitu lah. Jadi basically what your brand is what people say about you when you're not in the room. Kayak gitu. And the interesting part about personal branding and how you bring yourself up to others itu adalah the way you create this personal branding and how you deliver yourself ini will technically differentiate you from your competition gitu. It's not only buat kamu stand out, tapi bisa juga membuat kamu tuh jadi reliable. Orang bisa percaya sama kamu. Orang tuh bisa apa-apa minta tolong apa-apa ke kamu kayak gitu. So it's extremely important, apalagi kita sekarang. Ya, I feel like generasi kita sekarang itu makin makin ke bawah tuh makin ambis nggak sih guys? Nggak tahu sih menurut aku ya. Terus habis itu kayak makin kompetitif, opportunity juga makin banyak. Tapi ya sadly due to the COVID, I guess opportunity sekarang jadi limited gitu. So it's nice to have a personal branding that you can stick to, so people can remember you and differentiate you from others gitu sih. In my opinion, kayak gitu. Nah, a little bit of fun facts. Jadi kalau misalnya kita lihat based on numbers ya, kalau kata orang, jadi tuh kayak I have a saying gitu. We believe in God, but our others must bring data kan. Jadi kayak aku bring data to you guys biar kelihatan terpercaya lah ya gitu. So and data is in numbers gitu kan. Jadi I give you numbers. So personal branding and numbers, right? So around 70% of employers actually use social media to screen candidates during the hiring process. Yeah, I guess the easiest social media that they check is LinkedIn, right? So I guess for me to say, don't forget to update your LinkedIn gradually or like constantly whenever you achieve something kayak gitu sih. Karena they constantly check those social media kayak gitu. And then 43% of employers use social media to check on current employees. So yeah, extremely important lah. Pokoknya social media is extremely important ways for personal branding. Kayak gitu. Fun fact guys, so I got an offer to do an internship. Itu kebanyakan dari LinkedIn. So talent acquisition manager reached out to me. Talent manager reach out to me, ada HR reach out to me through LinkedIn because they see our profile, right? So I think LinkedIn is a really, really powerful resources for you guys to bener-bener nge-brand personal kalian, kayak gitu. Gitu sih. Oke, aku nggak mau terlalu lama deh di personal branding. I just want to do a little bit of quick thing. And then, so sebenarnya ada 10 golden rules of personal branding, right? So I don't really have kayak semacam practical guideline, but this is what I read on Forbes and what I also believe is true, okay? So the first one, you should have focus, right? What I mean have focus is you should know what you want to be perceived as, kayak gitu. Misal, I want to be perceived as someone that is high achieving, but also want to give impact, gitu. So that's my focus. I want to be perceived as someone that's not only high achieving but is also willing to help others and give impact, kayak gitu sih. Fokusnya in the field of education, kayak gitu. So people know that I'm a really, really education enthusiast,
kayak gitu. Dan apa ya, selama ini aku juga build personal branding tuh, aku tuh kayak gitu sih guys. Jadi I'm an educational enthusiast that is willing to share to others kayak gitu. And you should have your focus too. Kayak misalnya kalian concerned about lingkungan, focus on your concern kayak gitu. Focus on your main topic that you wanna be people perceive you as kayak gitu. Nah yang kedua, be genuine. Jangan fake aja intinya. Maksudnya I mean kayak honestly kayak apa ya, ya sekarang tuh kan people would do anything for clout gitu kan guys. People would do anything for the gram. People would do anything to be famous. But in my opinion, be genuine gitu. Karena kalau orang bilang people can see right through your lies gitu sih guys. Jadi be genuine through your brand, be genuine through yourself. Jangan sampai kalian nge-fake apapun itulah gitu. Terus yang ketiga tuh tell a story, right? So what I mean by telling a story is apa ya, kayak when you're focused on one thing, right? When you're focused on citra yang kamu mau apa ya, you wanna build itu, you have a story. Let's say I'm an educational enthusiast karena apa? Because I have my own story background akan hal itu gitu. Misalnya kalian mau fokus di lingkungan, ceritain kalian mau fokus di lingkungannya karena apa? What's your concern? Gitu. What do you want to achieve later? Gitu. What do you want the world to be like in the environment side kayak gitu. Jadi tell your story gitu, and your story matters banget guys. Kayak gitu. I believe kayak bener-bener sih your story itu bener-bener matters banget. Kayak people are willing to listen to your story and are more interested untuk tahu cerita kalian daripada achievement kalian kalau menurut aku ya. Kayak gitu. Karena ya udah apa ya, the what orang tuh udah tahu ya melalui CV kalian atau dari LinkedIn kalian, tapi the how yang people tuh nggak tahu kayak gitu. So tell it guys, tell your story gitu. Terus yang keempat, be consistent, right? So of course kayak nggak mungkin doang kalian tiba-tiba kayak nggak tahu sih, bukan nggak mungkin sih, cuman it's better not to kayak mudah ganti-ganti gitu sih. Misalnya I'm concerned in education, terus tiba-tiba aku langsung ganti jadi kayak fintech gitu, kayak apaan already fintech. Jadi tuh kayak people don't see me seriously in the field of education. Padahal misalnya pengen ngajak aku jadi pembicara di bidang education. Kayak gitu. So be consistent guys. That's one of the main thing. Sama yang kelima, be ready to fail. I think this is sort of easy to explain because being ready to fail means that you guys want to learn. Kayak gitu sih. I'm not perfect in my personal branding, by the way, guys. Not perfect at all bahkan. Apa ya? Bahkan tuh kayak, I guess personal branding aku sekarang tuh ya selain aku yang ya ambitious, high achieving, apa ya pengen ini itu segala macam, people also label me as a really slow texter and suka hilang-hilangan gitu. Kayak Arvin tahu deh, Vin. Kayak aku gak pernah balas chat, gak pernah aktif di grup gitu gak sih, Vin? Gak tahu deh. Ya udah, anyway. So yeah, and that's something that's pretty bad gitu kan. So maybe I failed in that area. Ya udah aku jadi belajar untuk lebih apa ya, a fast texter, lebih peduli sama orang, lebih mau untuk luangin waktu to chat people, I guess kayak gitu. Jadi don't forget to be ready to fail. Terus yang 6, create positive impact. It's really really good whenever your branding itu create positive impact. You yourself itu create positive impact. Itu extremely important. Number 7 is be inspired. You follow a successful example. Kayak misalnya kamu senang sama Kak Afutami. She's basically an advocate in the field of public policy. You can be inspired by her and follow her as an example. How can she brand herself? What are the things that she did so she can be branded like that? Kayak gitu. Terus yang ke-8 ada live your brand, right? What I mean by live your brand is walk the talk gitu guys. Jadi kalian ngomong kalian suka in the field of education, what do you do? Okay, what do you do in the field of education? Kalau kalian suka di lingkungan, what do you do to the environment? What are the things that you did? Kayak gitu. So live your brand, walk the talk. Itu important banget. Kayak gitu. Kayak misalnya I'm extremely enthusiastic in the field of education, kayak gitu kan. Aku percaya bahwa semua anak Indonesia itu harus mempunyai kesempatan untuk bermimpi despite their circumstances. Itu yang aku percaya, dan itu brand yang aku bawa, kayak gitu. Dan apa yang aku lakukan to live my brand, aku buat SCTB, gitu. Aku buat project yang mengenai education.
Aku sharing mengenai education gitu. Aku sharing mengenai empowering others gitu. So it's good if you live your brand. It's a must bahkan. Gitu. Terus yang ke-9, let other people tell your story. Nah, this is a trick question, right? Because it's very very tricky because you don't want to be sombong gitu kan kelihatannya guys. So what I usually do and what other people who has done this tell me adalah whenever you're given opportunity, ketika kalian dikasih opportunity di bidang yang kalian suka atau bahkan di bidang yang tidak kalian suka, selalu do your best gitu. Kenapa? Karena when you do your best, people tuh bisa recommend kamu ke orang lain. Kayak gitu. People bakal bilang kayak ini udah kerjanya bagus loh. Dia bisa banget nih jadi ini. Ini ya apa ya kayak ini aja kemarin aku bahkan ngerjain suatu modul project aku bener-bener lihat banget ngerjainnya segala macam, bahkan people yang ke aku gitu, people are saying itu udah ngerjain SCTB bagus banget loh, aku rekomen untuk misalnya untuk collab kayak gitu. So when you do your best in every situation, in every when you do your best in every situation, in every circumstances, itu people will tell your story. Jadi nggak harus kamu yang tell your story, but let people tell your story. Gitu. Sama yang terakhir, yang ke-10 itu leave a legacy. Ya, ini jelas ya. Maksudnya kalian mau tinggal di dunia ini diingat sebagai apa, kayak gitu. So yeah, I think that's the 10 golden rules of personal branding. Right? When you talk about, kalau misalnya ditanya social media apa, use for personal branding, it can be anything sih. Kayak gitu. I had a conversation about this sih, dan menurut aku personal branding tuh nggak mudah sih guys, kalian bisa capek gitu, karena kadang-kadang you guys don't wanna do, misalnya kalian mau ngerant atau mau curhat gitu, misalnya di Twitter gitu kan, and I do that too ya by the way, but I keep it private, okay, gitu, and that's okay, definitely okay, tapi ya kadang-kadang you have to mind your personal branding, kayak don't say other people's name in social media, kayak gitu-gitu, jadi apa ya, benar-benar be mindful lah, especially in your using your social media kayak gitu, try to show your best self gitulah intinya jadinya gitu. Okay, I guess example of good personal branding itu I say Ellen and Najwa Shihab gitu kan. I'm not a big fan of both of them, maksudnya kayak aku biasa aja kayak gitu, but I believe that they are one of the people, and Oprah is also good, and I think they're one of the people that have really good personal branding. Kayak mau tau dong, ada yang bisa cerita nggak? Ellen is known for what? Ayo dong guys, satu aja. Aku tunjuk ya. Raisa, aku tunjuk boleh nggak sih? Enggak, bercanda. Anyway, continue. So, jangan langsung live gitu dong guys, kalau misalnya aku tunjuk. Anyway, so Ellen is known for, apa ya? She brand herself as somebody who is willing to help others and make people happy and make people laugh, kayak gitu kan, by bringing, ya banyak lah aspeknya, dari artis, dari ya helping others through donations, kayak gitu. While Najwa Shihab is known to have to be somebody who is a journalist dan kritis, kayak gitu kan, willing to ask questions and willing to find out the truth, kayak gitu. And they stick to this. Ellen has been doing what she's been doing for like 20 years now, right? And Najwa Shihab juga udah lama kayak gitu. So the key is be consistent, guys. Dia kan lebih more remembered kayak gitu. I guess that's all for personal branding, because it's not a lot. Karena tuh lebih ke dari kalian sendiri sih. It's not something practical to do for me. Karena I still somehow manage it not as good juga. Aku masih belajar untuk personal branding. Kadang-kadang personal branding juga capek banget gitu, karena ya gitulah, aku ngomong sama teman-teman aku merasa personal branding itu capek banget. Ya, yang penting kalian willing to do it aja lah, kayak gitu. Itu sih menurut aku. Okay, and then I want to move on to CV. And then the CV ini kayak agak lama deh, soalnya lebih praktikal. So, when I'm talking about CV, a CV itu should be 2 hal, ya guys. Jadi ada namanya ATS friendly sama recruiter friendly. Okay, so ATS means application tracking system. Right? Sedangkan recruiter friendly ya recruiter. Right? So ATS itu adalah suatu sistem di mana a company yang perusahaan-perusahaan pakai untuk easily track and select CV.
Jadi itu kayak semacam komputer gitu guys, nggak semacam komputer sih, kayak semacam software, which they scan your CV, terus mereka tuh yang lihat kayak misalnya apakah pendidikan kamu memenuhi requirement-nya kayak gitu. Jadi mereka melihat hal-hal yang crucial tadi yang mereka mau itu dari CV kalian, tapi itu lewat software ini kayak gitu. So that's ATS, that's application tracking system friendly kayak gitu. Nah, dan itu agak susah kan, itu lumayan strict banget karena itu ya lumayan objektif lah. Mereka benar-benar based on scanning kayak gitu. Jadi ada dua, ATS friendly sama yang kedua itu recruiter friendly. Nah, recruiter friendly itu lebih ke konten kayak gitu, karena tuh bakal dilihat sama recruiter kayak gitu. Dan ATS ini baru-baru ini ya teknologinya guys gitu. Dan almost 95% of big companies uses ATS sih. Karena kan mereka pasti capek dong nge-scan sekitar 3.000 applications all at once, right? So, pasti mereka butuh bantuan untuk nge-scan itu semua, makanya they use ATS. So, keep in mind, guys, you have to have ATS friendly and recruiter friendly. Alright, so pertama, let's get into the CV that is ATS friendly, right? Kalau untuk yang ATS friendly ini lebih format sih, guys. Jangan sampai teman-teman tuh apa ya, misalnya kontennya bagus, tapi formatnya salah, makanya nggak lolos. Kayak gitu. Jadi di ATS ini bener-bener lihat tuh formatnya. Right? So first you have to select right file type. Biasanya itu PDF. Kalau docs, aku ngomong sama my HR di Unilever yang aku sering ngobrol, docs is okay, but they prefer, docs is definitely okay, but they prefer PDF. Kayak gitu. Terus yang kedua, jangan sampai ada chart, images, emoji, atau grafik. Biasanya tuh banyak banget teman-teman yang buat CV itu kan bisa pakai template di Canva. Itu kan banyak semacam foto-fotonya, banyak bintang-bintang, atau love-love-nya, atau dot-dot apa kayak gitu, avoid those things gitu. Karena itu adalah hal yang susah di-track kalau pakai ATS gitu. Jadi kalau di ATS tuh a plain, simple CV, di Word aja template-nya. Itu udah oke banget. Jadi benar-benar avoid chart, images, emoji. Kan biasa ada nggak sih yang kayak nge-rate skill 1-5 gitu pakai bullet. Itu avoid. Try to avoid it as much as you can. Kayak gitu. Terus ketiga, stick to simple bullet points. Jadi ya bullet point-nya jangan sampai bintang atau apa, tapi pakai titik-titik biasa aja. Do not use any dark background. Ya biasanya ini kebanyakan di template-template gitu sih, kayak di Canva gitu banyak yang pakai dark backgrounds. Jadi I suggest pakai backgroundnya white aja, udah white aja, simple. Itu yang kelima, avoid columns. What I mean by avoid columns is biasanya tuh kan ini nggak sih kayak ada CV yang jadi 2 kolom gitu, jadi ada yang kiri sama yang kanan kayak gitu. And I really suggest to avoid those columns. Jadiin horizontal aja ke bawah, jangan sampai membingungkan para pembaca untuk melihatnya. Kayak gitu. Terus yang keenam, try to use common fonts. Tahu lah ya common font kira-kira apa aja. Helvetica, Garamond, Arial, Times New Roman is also okay sih. I didn't mention it there, tapi Times New Roman is also a common font. So use those common fonts ya teman-teman. Biar lebih mudah ke-detect. Sama ukuran fontnya sekitar 11 atau bigger. Karena kalau lebih kecil juga susah ke-detect sama ATS. Kayak gitu. Oke, jadi benar-benar ATS itu, to make it ATS friendly, itu benar-benar lebih ke formatting. Kayak gitu. Kalau misalnya ya pokoknya lebih ke formatting. Dan kalau misalnya kita ngekategoriin, ini benar-benar CV formal sih yang masuk ATS ini. Gitu. Oke? Now, let's move on to the 3 main factors to create a powerful CV. Right? Jadi aku ngebagi 3 faktor sebenarnya yang membuat CV itu bagus. Jadi ada design, terus content, sama writing and structure kalian. Kayak gitu. Nah, design itu of course how your CV looks, right? This is extremely important ketika kalian itu pengen apply for like, let's say, graphic design position or anything with the creative industry. Itu penting banget how you design your CV, right? Kalau misalnya kalau misalnya itu untuk apa sih kayak misalnya job yang nggak ada di creative industry, a formal one aja udah cukup kayak gitu. That's for design. Yang kedua tuh konten. Nah, konten tuh apa sih? Sebenarnya tuh lebih hal-hal apa sih yang harus masuk ke dalam CV kalian? Kayak gitu. How your CV describes you. Apa aja yang udah kalian achieve.
Kayak gitu tuh konten. Kayak gitu. Sama yang ketiga, typo lagi, itu ketiga, writing and structure, itu lebih tuh how to sell your achievement and impact. Karena ngelis achievement kita doang tuh nggak cukup, teman-teman. Kita harus, we have to sell our achievement, we have to describe them, we have to create impacts, dan kita harus cari tahu gimana caranya kita bisa show kalau kita nih udah memberikan impact gitu loh. Jadi itu depends on your writing and structure. Jadi ada design, content, terus writing and structure. Gitu. Now let's talk about design first, right? So for the formal one, jadi tuh design tuh ada formal sama creative, right? So the formal one ini adalah yang ATS friendly. Alright, so the formal one is the ATS friendly. You can see on the left and on the right, itu as simple as dokumen putih doang, beneran really boring ya kelihatannya. It looks very boring. Tapi ya gini lah kalau misalnya formal ATS friendly CV. Right, I talked to a few recruiter actually, and they prefer this one. Kayak gitu, biar nggak aneh-aneh kayak gitu sih. Jadi dia prefer this one. Gitu, and you can see semua itu horizontal ke bawah, nggak ada kolom-kolom yang aneh-aneh kayak gitu. Mungkin yang bagian kiri atas core kompetensi itu masih ada kolom-kolom ya, tapi lebih bagus kalau misalnya kalian buat horizontal ke bawah kayak gitu. Yang kanan juga udah bagus tuh horizontal ke bawah kayak gitu. So this is a formal for a design for a formal CV. Terus yang kreatif lebih kayak gini. Ini of course bisa kalian dapetin di template mana aja kayaknya ya. I think kayak di Canva juga ada template-nya, I think banyak lah kayaknya template-template desain kreatif CV kayak gini. As you can see, of course, creative design, you have to show your creativity gitu kan. Makanya ada choice of color, choice of template, choice of format, gitu bener-bener dilihat juga nih dari desainnya teman-teman. Kalau misalnya kalian mau buat creative CV, especially for applying jobs in the creative industry. Kayak gitu. Alright, I think that's all for design. As simple as this, see. If you guys want the template for the formal resume or formal CV, I have it actually. So if you guys want it, ntar aku kirim ke Yutira ya. Ntar bisa ya aku kirim ya. Kira-kira kalau misalnya ada yang butuh template formalnya aku ada, ntar teman-teman bisa tinggal isi doang kayak gitu. Ini yang desain, kalian bisa cari template-nya aja. Okay, let's move on to the content. So basically kalau misalnya konten tuh ada 1, 2, 6. Okay, so there's 6 must in content for the CV. Okay, so the first one is your summary, right? Salah konten paling utama yang harus dimasukin ke CV adalah your personal summary, right? What do I mean by personal summary? It's just basically a short personal description about you. Gitu. Jadi kayak bener-bener kayak misalnya Odara is an education enthusiast that has has created a social organization that focuses on children literacy. She also is passionate in the field of apa gitu. Jadi kayak I forgot waktu itu personal description di CV aku apa. Pokoknya tuh bener-bener short personal description about you. 1-2 kalimat aja guys, jadi kayak nggak usah panjang-panjang. 2-3 kalimat deh, 2-3 kalimat. Jadi nggak usah panjang-panjang. Terus avoid using adjectives yang terlalu common gitu. Jadi misalnya hardworking, itu kan it's very common, right? Try to distinguish yourself, try to differentiate yourself from others by using adjectives yang mungkin belong to you. Kayak gitu, kayak aku apa ya? I forgot lah, pokoknya aku buatnya apa. Pokoknya try to avoid those things yang kayak hardworking, kayak gitu. Try to be more, you gitu loh. Gitu sih. Jadi that's summary. Technically, it's bener-bener about you, just 2 to 3 sentences. So. Yang kedua, we have personal details, right? So this include important personal information. Kayak misalnya email kalian, LinkedIn URL, phone number, sama address if needed. Gitu. As simple as that sih menurut aku. Jadi cuman email, LinkedIn URL, phone number, address if needed. Ada contohnya nggak ya di sini? Nah, kayak yang sebelah kanan atau sebelah kiri tuh kelihatan kan ya, di bagian atasnya tuh ada phone number, and then you have the email
Kalau yang kanan tuh ada yang phone number, email, and even has an address if needed gitu. So masukin LinkedIn URL sih guys. Jadi bisa jadi recruiternya ngelihat apa ya, nyari-nyari kalian di LinkedIn kayak gitu sih. Oke, habis itu personal details. Terus yang ketiga ada education and institution. Nah, I suggest ya, from what I heard juga dari beberapa yang aku kenal, beberapa recruiter yang aku sempat ngobrol-ngobrol juga, kayak kemarin tuh aku lumayan deket sama HR-nya Unilever kan, jadi I'm quite close to HR Unilever, and then she also mentioned to me about this, adalah input your life to education guys, kayak gitu. Jangan, nggak usah dari SD, dari TK gitu, soalnya ada sampai sekarang tuh yang apply Unilever tuh masih ada yang kayak mentionin TK dia di mana, SD dia di mana gitu. And sayang gitu loh menurut para recruiter, dan menurut aku tuh space-nya bisa jadi space-nya dipakai untuk ngedeskripsiin hal yang lebih penting gitu. So just input your last two education. Right, if you're a fresh graduate, itu just insert your undergraduate study. Jadi kalau misalnya kalian barusan lulus, taruh aja S1 kalian di mana, S1 di mana, IP-nya berapa, ya itu di mana gitu, jurusannya apa, kayak gitu sih. Jadi kalau misalnya udah fresh grad, fokus on your undergraduate study. Alright, and then let's move on to the fourth content criteria for this. We have the work or organizational experience. Jadi kita ada work atau organizational experience. Technically it's the same thing. Kalian bisa jadiin beda atau sama gitu. Kalau aku bedain. Jadi I have a section specifically for work experience and I have a section specifically for organizational experience gitu. Kalau misalnya kalian merasa okay, the work experience-nya nggak ada, organization aja, it's okay. Kayak gitu. Work experience include internship, part-time, and contract ya guys. Gitu. So I put my BCG under work experience, tapi I put my SYTB under organizational experience. Gitu. Terus yang kelima ada achievements and honors. So that's basically anything that you have achieved outside of your experiences. Gitu. It can be either competitions, awards, any title gitu. So terserah, itu kayak bener-bener achievement atau honors apa yang udah kalian pernah dapat selama kalian ya, baik di kuliah atau SMA, misalnya mau masukin karena sangat penting, it's okay. Itu tuh masukin di achievement or honors. Terus yang keenam itu ada skills or interest. Interest is not a must, tapi I think skills is a must. So masukin skill yang dimasuk ini adalah hard skill sih guys. So it's extremely important untuk masukin hard skill. Kayak misalnya kalian adalah in English, misalnya you can speak English. Right, it's better if you guys insert IELTS-nya berapa atau TOEFL-nya berapa gitu sih. Jadi bisa ada measurable proficiency-nya. Sebenarnya sebagus apa sih English-nya orang, kayak gitu kan, recruiter nanya. Karena kalau kita bilang advanced English skill, bisa jadi yang advance di kamu nggak advance di recruiter, kayak gitu sih. Jadi kalau bisa ada ikutan kelas kayak gitu, ikut sih gitu. Terus kayak misalnya kalian anak stay gitu kan, aku nggak tahu sih kalau di kalau anak biologi apa, tapi kalau misalnya di stay itu kan kayak misalnya C++, Python, if you guys can get certification for that, that'd be so much better gitu. Tapi ya taruh aja dulu guys gitu, hard skills-nya apa, Microsoft Office gitu, you can mention that. Nah kalau soft skill ini kemarin jadi perdebatan antara para recruiter. Sebenarnya tuh soft skills itu tuh susah di measure up in a CV, right? So it's something that you can put, tapi nggak usah banyak-banyak gitu sih. Just one or two that you think is very necessary to put inside your CV. Other than that, nggak usah terlalu banyak. Terus kalian jangan sampai kalau misalnya buat yang skill sama interest ini, yang aku masih lihat sekarang itu banyak banget yang pakai itu loh yang kayak major 1-5, terus tuh kayak bulat gitu. Itu tuh jangan sampai pakai itu guys, karena itu kan subjektif banget ke diri kalian gitu. Bisa jadi bintang 5-nya critical thinking di aku, bintang itu sebenarnya bintang 3-nya critical thinking di recruiter gitu. Jadi avoid those things yang kayak sampai nge-rate ourselves 2 dari 5, 5 dari 5, 4 dari 5 tuh avoid those things gitu. Karena it's very subjective and it's not something yang believable juga. Terus sayang banget space-nya, mending space-nya dipakai untuk ceritain pengalaman kamu gitu.
Okay, so this is a must. These are the must content on your CV, right? And these are the optional contents on your CV, ya, in my opinion. So for public, jadi pertama tuh publication. Misalnya kamu adalah researcher, or ada akademisi kayak gitu, and you have published papers atau articles, right? You can put it under publication. Gitu sih. You have a section specific on publications. Misalnya kalau kalian adalah seorang akademisi, right? So there's that. Terus yang kedua, personal projects or volunteering. Misalnya kalian want to berkutat di bidang non-profit, kayak gitu. Put a section whole for personal projects and volunteering. Aku ada, kalau di CV aku, I put my own personal projects or volunteering. Jadi, hal kayak waktu aku jadi World Ambassador di World Literacy Foundation, aku taruh di situ. Terus tuh kalau misalnya karena itu kan volunteering kan. Terus kalau misalnya aku kemarin jadi volunteering di Special Agent Do Something Indonesia, aku taruh di situ. Kayak gitu. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan non-profit, projects, and everything, put it in personal project or volunteering. Tapi kalau menurut kalian itu tuh nggak terlalu banyak, jadi nggak usah buat satu section baru, kalian masukin ke organizational experience juga nggak apa-apa kok guys. Gitu. Karena itu kan technically organizational experience is also volunteering, right? Kayak gitu. Ini tuh intinya to distinguish, let's say, your specific volunteer activities. Tuh. Terus yang ketiga, ini kayaknya pertanyaan banyak banget kalau misalnya aku ngisi soal CV. Pictures itu perlu nggak sih, Kak? Foto, perlu nggak masukin foto? Gitu. So, kemarin setelah aku ngomong-ngomong sama recruiter HR Unilever ini, she mentioned that recruiters considered picture is a nice to have, tapi itu nggak must. Right? Jadi kalau misalnya ada nggak apa-apa, tapi itu nggak harus. Nggak ada nggak apa-apa. Gitu. Jadi kayak bener-bener ada nggak apa-apa, nggak ada nggak apa-apa. Bebas banget lah mau dimasukin atau enggak. Intinya tuh kayak gitu. Terus, apa lagi ya kalau soal pictures? Itu sih. Tapi ya aku mikirnya sayang aja gitu sih. Bahkan tuh Mbak Indri yang HR Unilever juga bilang sayang aja kalau misalnya nggak harus masukin pictures, nggak harus masukin foto, ngapain masukin foto, bisa jadi space-nya untuk yang lain, kayak gitu kan. Gitu sih teman-teman. Terus, oh ya, tapi kalau misalnya emang CV-nya, kalau emang company-nya requires pictures, ya masukin pictures, kayak gitu sih. Tapi kalau misalnya nggak perlu, I suggest not, gitu sih. Ya, yang kayak tadi lah, pokoknya ada nggak apa-apa, yang nggak juga nggak apa-apa. Kayak gitu. Alright, so sampai sini mau ditanyain nggak kira-kira? Sampai yang dari personal branding, design, sampai konten. Halo? Oke, ada yang mau tanya tuh. Siapa ya? Arik ya? Gimana Arik? Yes, halo, kedengeran nggak, Kak? Ya, kedengeran. Back sound-nya berisik nggak, Kak? Kedengaran sih kamu, nggak apa-apa. Yang penting kamu yang kedengaran. Oke, kenalin Kak, aku Arik. Biologi 18. Mau tanya tentang yang konten CV itu. Apa? Kan tadi ada macam-macam, ada kayak work experience, ada kayak achievement gitu. Nah, ada yang apa ya? Dari konten-konten itu ada yang lebih penting dari yang lainnya gitu. Misalnya work experience sama organizational experience gitu. Nah, misalnya kita mau apply ke suatu ya bidang gitu, misalnya bidang lingkungan gitu. Nah, misalnya dari work experience kita tuh nggak ada yang terlalu relate sama lingkungan, tapi di organisasi kita lebih banyak yang relate sama lingkungan. Nah, terus kayak jadi dibanyakin ke pengalaman organisasi itu nggak apa-apa atau work experience tetap lebih penting gitu? Oke, so I think in my opinion, Rick, kita tektokan aja, jadi kamu nggak harus sendiri juga, biar aku lebih ngerti. So in my opinion ya, Rick, kalau misalnya menurut aku, again, I think when you wanna apply for a job, let's say it's lingkungan, you also have to, ini kan, kayak find out kamu bakal ngerjain apa, ekspektasi mereka tuh apa. Kayak gitu. And if that work experience actually can menunjukkan, bisa menunjukkan kalau kamu tuh pernah ngerjain hal yang sama, tapi dalam konteks yang berbeda gitu, nggak apa-apa. Misalnya nggak di bidang lingkungan,
Tapi apa ya, kayak misalnya lingkungan, let's say kamu jadi researcher atau semacam business analyst kayak gitu. Misalnya kamu dulu internnya nggak di bidang lingkungan, tapi ngerjain hal yang sama, nge-research, buat business strategies atau apa kayak gitu yang sama yang di requirement-nya ini, itu oke banget sih. I think work experience always matter sih. Karena tuh I think work experience, especially paid internship gitu, itu a lot of company trust on those work experiences. Jadi in my opinion, masukin work experiences-nya, terus yang di organizational experience, masukin yang the top experiences that you make the most impact gitu sih, Rick, menurut aku. Oke Kak, berarti tetap work experience emang harus dilihat ya. Karena I feel like it's a credible thing gitu yang menurut aku dari company juga lihat banget sih kayak gitu, Rick. Oke, makasih banyak Kak. Iya, sama-sama. Oke, ada lagi kah? Saya narik yang mau nanyain. Boleh yang mau nanya, silakan. Sampai so far dulu, sampai konten sih. Nanti di akhir ada sih tanya jawab juga sih, tapi misalnya kalau misalnya ada mau nanya sekarang boleh. Oke. Yaudah, berarti aku mau lanjut dulu kali ya? Boleh Kak. Oke, lanjut. Right, and then we're moving on to the writing and structure. Kenapa ada bad example? Oke, writing and structure. Ignore the title, guys. Itu harusnya writing and structure doang, nggak ada bad example-nya. So, when you look at the writing structure di CV kalian itu, especially description, karena kan writing and structure itu important untuk di deskripsi kegiatan-kegiatan kalian. Nah, ketika kalian lakukan ini tuh, keep in mind these two things. Jadi, pertama, you have to buat description-nya itu pakai STAR method. Sama yang kedua, it has to be action verbs. Yeah, let's talk about action verbs first. Okay, so action verbs means active and positive words, right? Don't forget kalau misalnya apa ya, kayak misalnya action verbs itu kayak misalnya I created a curriculum gitu kan for 10 to 12 grades gitu, around 12 students gitu misalnya. Jangan sampai kayak kalau yang nggak action verbs itu adalah the curriculum was established by me kayak gitu. Itu kan passive, right? Kayak gitu. So stick to action verbs yang bener-bener nge-show that what you did and positive and active words. Kalau misalnya yang udah kalian lakukan itu in the past, don't forget to use past tense. Misalnya dulu tuh pernah manage organisasi. Jadi manage organization or manage around let's say 15 students gitu. Jadi kayak bener-bener grammar is important gitu. Jadi use action verbs, tapi pay attention juga itu kapan waktunya. Kalau sekarang pakai present tense, kalau misalnya past pakai past tense gitu. Itu yang pertama. Terus yang kedua, it's important for you guys to use STAR method. STAR method ini adalah situation, task, action, and results. Jadi ketika kalian buat suatu deskripsi itu, jangan sampai kalian tuh cuma sekedar ya udah ngasih tahu doang resultnya apa. You have to also explain situation-nya apa, task di situasi waktu kalian itu tuh apa. Misalnya situasinya adalah apa ya, kayak kadif apa kayak gitu. Kadif apa di bidang apa, terus acaranya apa kayak gitu. Terus tasknya disuruh misalnya menaikkan engagement sosial media 50% kayak gitu, atau menaikkan kayak jumlah partisipan dalam acara ini sampai misalnya targetnya 60 kayak gitu. Terus actionnya untuk misalnya kalian jelasin untuk men-increase partisipan itu kalian ngapain, misalnya spread pamphlet atau buat semacam quiz online atau apa, create engagement, interactive engagement, atau buat seminar atau apa kayak gitu. Jadi kayak specifically bener-bener bilang kayak what you did kayak gitu. Sama terus yang terakhir resultnya apa. Jangan sampai ketika kalian udah jelasin situationnya apa, tasknya apa, action yang kalian lakukan apa, resultnya nggak kalian tulis. Jadi nggak jelas dong kayak apa ya setelah kamu lakuin itu terus apa, so what gitu. So what if you've done all of this, so what gitu, did you achieve your goal gitu. And it's better when in result ini kalian pakai quantitative data sih kayak gitu. So put numbers in the result kayak gitu.
Ya, makanya aku bilang itu aside from your job description, don't forget to also include your achievement and results. Don't forget quantified results gitu. Important guys, soalnya kadang-kadang kita nggak bisa measure yang tadi, kadang-kadang ya kita nggak bisa measure big, kita nggak bisa measure measure small gitu kan, karena bisa jadi big di kita atau misalnya manage a lot of students, a lot di kita bisa jadi kecil di recruiter kayak gitu. So it's better to put numbers in the whole achievement sama result. Okay, so I'm thinking of there are a few examples, right, for writing and structure. Jadi untuk bad examples ini tuh contohnya ada, bentar ya, kok ini gini ya? Oke, jadi itu bad examples ini tuh ada nih, pertama misalnya around 50 million rupiah was fundraised by me and the team over a 2 months period. Okay, why is it bad and why is it wrong? Because it's a passive structure, right? It's not action words, right? Jadi terjemahannya tuh lebih kayak 50 juta digalang oleh, bukannya menggalang 50 juta. Kayak gitu. Jadi, again, this is one of the most crucial thing, right? When you don't use action verbs. Gitu. Jadi ini salah yang pertama. Terus yang kedua, a year ago, I decided to become the head of operational team that create a business competition. Gitu. Kenapa ini salah? Ya pertama, it's too narrative gitu. You don't need to say a year ago. Kan kalau di CV kalian juga kelihatan dong tahun berapa kalian ngerjain itu semua. Kayak gitu. So you don't need to write a year ago kayak cerita buat satu narasi kayak gitu tuh nggak penting sih guys. Jadi as simple as decided to became the head of operational team, they create a business competition gitu. And also it's lacking of numbers. Misalnya kalian bisa mention became a head of operational team leading up to let's say 10 students atau berapa kayak gitu. Itu sih kalau yang kedua salahnya. Terus kalau yang ketiga tuh the job description included gaining followers and social media. This is also wrong. Why? Because it's too narrative first. Why do you need to put the job description included gaining followers in social media? Itu kan nggak penting. You can just say gain followers in social media gitu. It has no impact, right? Itu cuma ngejelasin description kamu doang. Terus habis itu yang ketiga, it's lacking of numbers again. Extremely important guys to put numbers in your CV. Gitu. Okay, so let's try to arrange this jadi lebih baik ya. Coba untuk arrange those bad examples jadi better. Yang pertama coba, tadi kan around 50 million rupiah was fundraised by me and the team over a 2-month period, right? Let's change that into let a team of 12 to fundraise 50 million rupiah over a 2-month period. That sounds so much better actually, right? It has a quantified result. It shows how big you create an impact, 50 million in 2 months. It shows the measure of how big your impact is. Sama it shows kayak how big you lead the team, 12 people, right? Gitu. So that's I think is extremely important, right? So the first sentence yang jauh lebih bagus lah pokoknya yang sangat diperbaiki, kayak gitu. Yang kedua, a year ago, I decided to become the head of operational team that create the business competitions, right? Kita coba ganti itu jadi let a team of 40, right? To create a business competition with a total of 120 participants from 10 provinces. Gitu. Jauh better, jauh lebih bagus banget karena you can tell kalian itu ngelit timnya seberapa banyak orang, right? Berapa partisipan yang ikut dari berapa range provinsinya itu kelihatan banget. Jadi impact-nya kelihatan, result-nya kelihatan. Gitu. So it's nice that's a really really good sentence. Sama yang terakhir, the job description included gaining followers in social media. Nah, kalau yang untuk ini aku coba buat jadi 2 poin. Pertama, so I created various social media strategies and mood boards. Gitu. Misalnya kalian buat various social media strategy and mood boards. It'd be better kalau kalian mention angka. Misalnya, created 5 atau 4 social media strategies and mood boards. Terus di bawahnya,
tambahin increase social media engagement. Misalnya kalian increase social media engagement by berapa persen. Jadi jangan cuma increase social media engagement doang kayak gitu. Agak kebayang gitu increase-nya seberapa. Bisa jadi kalian increase cuma 1% kayak gitu. So like it's nice to put numbers in there. So increase social media by 20% atau misalnya increase social media engagement by 2,000 followers atau berapa gitu. On berapa platform gitu. Misalnya kalian buatnya ada Instagram, Twitter, or something like that. Specify juga kalau mau gitu. So ini tuh extremely important when you describe all of your achievement yang kayak gitu, bener-bener penting banget nih. Jadi recruiter tuh bisa more convinced to see how you impacted and how you actually did your organization experience, work experience, kayak gitu. Alright, untuk yang writing and structure ada yang mau tanya lagi nggak teman-teman? Atau udah oke sampai sini kira-kira? Oke, aku move on dulu kali ya. Nanti ada Q&A di akhir kan. Oke, so to summarize everything, I guess, we tadi udah cover up design content sama writing and structure kan guys. Nah, habis itu sharing lagi mau sedikit tentang the do's and the don't. Right, so for the do's itu intinya pertama we have to be consistent in formatting dan content. Jangan sampai kayak formattingnya tuh nggak konsisten lah, misalnya bagian atas pakai Times New Roman, bagian bawah pakai Helvetica, itu kan kayak doesn't make any sense gitu kan. Jadi itu kayak extremely important kalau formattingnya konsisten, kontennya juga konsisten. Terus yang kedua, easy to read and follow. Jadi it's extremely important kalau misalnya itu mudah dibaca. Again, itu kan bisa jadi fontnya 11 gitu kan, 11 dan lebih gede. Terus easy to follow-nya itu bisa jadi ya horizontal tadi, jangan sampai kalian buat kolom banyak-banyak sampai susah banget orang ngertiinnya. Flow dari CV ini gimana sih sebenarnya gitu. Jadi that's important sih, gitu. Easy to read and easy to follow. Terus yang ketiga, consistent spacing, underlining, italics, bold, and capitalization. Ini penting banget. Misalnya apa ya? Kalian punya education S1, S2, S3. Gitu kan, atau misalnya kalian punya ada work experience kalian tuh ada 4 kayak gitu, kalian bold misalnya apa ya, kayak aku misalnya giving back project consultant, Boston Consulting Group, misalnya BCG-nya aku bold gitu, berarti work experience ke bawahnya itu work experience yang di bawahnya BCG tadi, bagian company-nya juga harus di bold kayak gitu, jangan sampai dibeda-bedain gitu loh guys. Jadi extremely important punya konsisten formatting ini kayak gitu. Terus yang keempat, list of information tuh harus in reverse chronological order. Jadi most recent dari 2020, 2019, 2018 kayak gitu. Extremely important kalau itu dari most recent kayak gitu. Kalau misalnya aku ngomong sama ya HR Unilever itu ya, dia tuh bener-bener emphasize banget on most recent gitu sih. Baru kayak dari 2019, 2018 gitu. Jangan sampai kayak kamu mentionin yang 2016 udah lama banget kayak gitu, itu mention di awal kayak gitu. Takutnya udah nggak relevan lagi dong sama yang kamu apply sekarang kayak gitu. Terus yang kelima itu ask someone to proofread your CV to make sure no grammar error. Jadi this is what I usually do ya, sebelum aku apply apapun itu aku selalu minta tolong my friends gitu ya, my friends pokoknya, guys boleh cek CV aku nggak, ya to check grammar error, to check konten, apapun itu gitu. Extremely important sih guys, karena kadang-kadang kita udah terlalu sering ngeliat CV kita, jadi itu kita merasa nggak ada yang salah, tapi bisa jadi karena orang lain pertama kali lihat dan kayak, oh ternyata ada yang salah gitu. Extremely important to proofread your CV. I was talking to my mentor in Harvard gitu, dan dia bilang kayak bahkan untuk apply to schools, misalnya kalian mau S2, let's not talk about Harvard, let's talk about other schools gitu, atau misalnya job application itu grammar tuh bener-bener dilihat loh guys, kayak typos itu minus banget, is or kayak hal-hal grammar kayak gitu tuh bener-bener kalau salah tuh minus banget gitu. Jadi bener-bener you guys have to check your grammar, or download Grammarly kalau misalnya kalian kurang seret, download Grammarly and check on Grammarly gitu.
Terus yang keenam adalah be open and honest. Jangan sampai kalian terlalu membesar-besarkan apa yang kalian lakukan. Karena again takutnya tuh nanti misalnya setelah kalian lulus dari CV kan ke interview disuruh cerita, terus kayak karena udah membesar-besarkan nanti ya kayak beda gitu yang diceritain waktu interview. Pokoknya intinya be open and honest lah. Pokoknya bener-bener be open and honest about your achievement gitu. Jangan diada-adain kalau nggak ada. Alright, the don'ts itu use personal pronouns, right, such as I. Jadi jangan pakai I. Maksudnya tuh kayak, karena kan again it's too narrative kan. Jadi kayak kalau pakai I decided to bla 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 gitu. Itu kayak it's a no banget kayak gitu. Langsung aja decided to bla bla bla. Gitu. So don't use a personal pronoun. Don't create a story. Jadi nggak usah buat CV kalian itu terlalu naratif ya, storytelling style kayak gitu. Don't use slang or abbreviation. Kalau kalian pakai abbreviations, explain it first. Kayak misalnya, I wanna write, what do I say? Kayak misalnya aku mau nulis, himpunan, misalnya aku nulis Himatek gitu kan. Ya mungkin di awal aku harus nulis dulu nih, Chemical Engineering Student Union, dalam kurung Himatek. Kayak gitu. Ya mungkin kalau misalnya disingkat nggak Himatek kan, cuman ya tetap aja ntar pakai Himatek. Jadi nanti kalau misalnya kalian ada mention, misalnya kalau aku ada mention Himatek di bawah-bawahnya gitu, kayak di description-nya, masukin Himatek, kayak gitu-gitu tuh, jelas mereka tahu Himatek tuh apa sih sebenarnya. Kayak gitu. Jangan sampai kayak, oke, aku kadif keprofesian, misalnya Head of Professionalism, Himatek, ITB. Terus kayak, what the fuck is Himatek ITB gitu kan. Jadi kayak, I think you have to mention what it is first, and then you can use it di bawah-bawah kalau misalnya dimasukin ke description atau apa. Terus jangan sampai ada grammar atau vocabulary error, karena that's extremely crucial lah, pokoknya jangan sampai ada itu. Terus yang ketiga, jangan sampai kalian pakai CV yang sama untuk each application. Kayak what do I mean by that? Jangan sampai kayak misalnya nih, you apply kayak tadi, Erik mau apply for lingkungan, kayak gitu kan. Jangan sampai kalian apply for lingkungan, terus tuh kayak nggak di-tailor CV-nya ke, kayak misalnya, ya udah, jadi benar-benar coba selektif terhadap kegiatan-kegiatan yang menunjukkan lingkungan kalian itu, kegiatan di lingkungan kalian. Kayak gitu. Jadi benar-benar jangan sampai pakai CV yang sama lah, kayak gitu. Misalnya CV jadi akademisi, sama-sama CV jadi, let's say, kamu mau kerja di consulting, kayak gitu. Karena bisa jadi as a researcher, mereka bakal lebih ngeliatin publication kamu dan education, tapi kalau misalnya di consulting, lihatnya work experience sama organizational experience, kayak gitu misalnya. Jadi jangan sampai kalian pakai CV yang sama untuk each application. Jadi coba to tailor your CV to different occasions, gitu sih teman-teman. Okay, so that's the don'ts. Tadi kita udah bahas do's and don'ts. So I want to talk also about the top CV mistakes. Ini by recruiters also. Jadi aku ngobrol-ngobrol sama recruiters. This is basically the top CV mistakes that pernah ada. Kayak gitu ya. Pertama-tama tuh ada spelling mistake and bad grammar. Again, literally nomor 1. Banyak banget yang salah di grammar dan spelling. Jadi jangan sampai guys ada typo kayak gitu. Soalnya itu nggak acceptable. Terus kedua tuh focusing on duties rather than achievement. Again kan kayak tadi aku bilang kayak oke, kalau misalnya kamu ngerjain ini so what? What's the so what gitu. Kayak itu kalau kamu udah kerjain ini ya resultnya apa gitu. So it's extremely important to put your achievement. Kalau 3, using cliches. Ini yang aku bilang tadi, cliche adjective kayak team player, hard worker, good communicator, super cliche katanya. Kalau kata recruiter, aku mah nggak tahu ya, so I'm not a recruiter. Maybe if I'm a recruiter, I would know better, but I'm not. Jadi try to find adjective yang benar-benar bisa deskripsikan kamu tuh in detailed and just you. Kayak gitu. Terus 4, incorrect information ya, which means lying. Jadi jangan sampai kalian bohong. Kayak gitu. Terus yang 5, poor format. Right? Formatnya nggak jelas, ada yang tiba-tiba kolom, kayak gitu, jangan sampai kayak gitu. Jadi kembali again to that formal resume kalau bisa.
Terus 6 itu failure to tailor. What do I mean by failure to tailor? Itu tadi kalian pakai CV yang sama untuk semua application. Padahal kan misalnya setiap application tuh beda-beda yang dicari kayak gitu. So you have to tailor your CV. Sama 7, job hopping and employment gaps. Jadi kalau misalnya kalian nih habis fresh grad gak langsung kerja, you have to mention in your CV what you did in that gap year gitu sih guys. Nggak mention it banget, tapi what recruiters would like to see itu ketika kalian ada gap year misalnya dari kuliah ke kerja, they're hoping that you fill it with a positive thing kayak gitu, misalnya either volunteering or research or projects or something like that. Jadi you have to mention that as well gitu ketika kalian buat your CV. Alright, I guess CV for that is sampai sini aja. I guess that's all for CV. Let's move on to cover letter. Okay, so cover letter is just basically a tool to help introduce yourself in a memorable and personal way during a job application. Kalau CV tadi kan bener-bener cuma ngelis doang, kayak gitu kan. Nah, jadi cover letter tuh bener-bener lebih personal gitu sih. Jadi kalian bisa ceritain pengalaman kalian ketika kegiatan apa gimana gitu, lebih kejual diri kalian gitu in a personal way during a job application. Biasanya cuma 1 halaman doang, itu sekitar 300 sampai 400 kata aja. Kayak gitu. Terus kontennya, what you should put on your cover letter itu ada 3, the introduction, body, and closing. Right? So the introduction itu as simple as you tell them who you are. Right? After you tell them who you are, you explain the job you're applying, kayak kamu ceritain diri kamu, terus kamu ceritain juga job apa yang kamu apply, dan kamu dapat dari mana sih sebenarnya job ini, kayak gitu. Terus also explain kenapa kamu interested in the opportunity, right? And then for the body section, explain experiences sama skill kamu yang relevan ke opportunity yang mau kamu apply. Misalnya kamu pernah punya, ya pokoknya ceritain lah gimana kayak I believe that my experiences, let's say as a volunteer di SYTB itu can help me excel in this opportunity that you have given me, apa-apa kayak gitu. Pokoknya jelasin atau explain how it can relevant to the opportunity. Sama selain itu juga elaborate and explain gimana experience ini tuh bisa make you the right candidate gitu. Gitu sih. Terus yang terakhir ada closing. Closing itu as simple as show gratefulness for their consideration, right? And then mention how they can contact you further. Kayak gitu. Terus biasanya kontennya itu juga kalau kalian ngejelasin yang experiences atau skill itu, it's also nice when you use STAR method sih. Oke. I think that's all for cover letter. Sebenarnya nggak seribet CV, bener-bener kayak essay doang. If you guys want any examples atau templates, I have a lot of them. Jadi kalau misalnya teman-teman ada yang mau ya sampel atau apapun itu, bisa minta aja ke Ritari ya, nanti aku bisa kirimin ke dia kayak gitu kalau teman-teman butuh. Oke, sebenarnya dari aku itu sih guys, konten. Terus one last thing, I think this is extremely important when you guys are creating your personal branding, your CV, your cover letter itu, find your needle in your haystack guys, find the needle in your haystack, karena find that hal yang bisa kalian tonjolkan kayak gitu sih. Kayak you may have 100 achievement, you may have 50 achievement, but describe 1 or 2 that is extremely important to you, that creates who you are right now, and you can give the most impact to, gitu sih. So I'm pretty sure you guys are extremely amazing people. You guys all have value. So find the needle in your haystack sih kalau dari aku. Kayak gitu. Terus sama terakhir, to end it all, I have my 2 favorite quotes. Itu adalah 1, have courage and be kind. Sama yang terakhir, be humble, be teachable, and keep learning. Gitu. That's all for me. Dibalikan ke moderator. Oke, makasih Kak Oda. Keren banget penjelasannya. Nah, jadi sekarang kita masuk sesi tanya jawab. Tapi sebelumnya boleh minta tolong dulu dong buka on cam semua buat dokumentasi bentar. Ya, boleh on cam ya. Silahkan. Aku
stop sharing dulu ya kalau gitu ya, Raisa. Oke, Kak. Panggilannya Raisa ya, bener nggak sih? Ya, Kak, ya. Oke. Masih ada background aku, bentar ya guys, aku ganti dulu. Iya, masih banyak nih yang belum on cam. Ayo. Ditunggu. Ramai juga nih yang datang. Ya, rame banget. Ayo, guys. Sampai 8.45 dah, boleh. Gimana nih, Rai? Udah pernah bikin CV sebelumnya belum? Belum, Kak. Oh, setelah ini jadi lebih tercerahkan gitu ya, mau mulai dari mana? Baru tahu juga caranya, harus begini dah. Iya. Aku juga seperti, ya sama sih, walaupun udah pernah bikin CV juga ternyata, wow, masih banyak yang harus diperbaiki. Jadi, wah, thank you banget buat Oda. Keren. Oke, yang lain masih ditunggu. Masih 1 tab. Ayo. Kameraku error lagi, ya udah deh, nggak apa-apa. Yang penting yang lain pada foto. Ayo guys, masih ditunggu. Sambil boleh siap-siapin pertanyaan juga ya. Ya, ini mumpung masih banyak lah waktunya nih, bisa. Yang mau nanya-nanya, bebas. 1 menit lagi. Diisi dengan yang lain gitu loh. Nah, misalnya kalau CV kita itu kayak nggak berisi-isi amat, jadi kayak banyak space, mending kayak gitu atau kayak ditambah-tambahin yang menurut kita tuh kayak sebenarnya nggak terlalu penting gitu, atau mending kayak gitu, atau ya udah yang penting aja yang di CV gitu loh, ngerti maksudnya? Mulai dong, Dan yang nggak penting itu apa ya contohnya kira-kira? Kayak misal apa ya? Kayak misal nih, kan tadi kan kayak pendidikan kan kayak dua tingkatan Terakhir. ya, ada terakhir gitu kan. Terus kayak kalau misal dilihat-lihat yang lain tuh kayak organisasinya juga kayak kurang tuh, space-nya kayak kelihatannya tuh Banyak banyak gitu. banget deh. Terus ya udah ditambahin education-nya terus jadi kayak SMP SMA kayak gitu, mending kayak gitu atau gimana? I suggest it's better kalau misalnya di description kegiatan kamu banyakin sih, Tan. Kalau in my opinion ya, atau bahkan dari kayak my mentor juga bilang kayak gitu, kayak kalau misalnya ada kosong, maybe you can add more to your description untuk yang organizational experience kamu kerjain, kayak gitu sih. Gitu. Terus kayak misalnya, berarti lebih kayak banyakin di kayak narasinya gitu ya? Tapi again, don't make it too wordy, tapi ya bisa jadi kamu lebih kayak detailin aja description-nya apa, kayak gitu. Terus misalnya tuh kebanyakan orang kalau misalnya CV, pokoknya kebanyakan orang tuh achievement sama honor kayak lomba-lomba gitu, mereka biasanya cuma nulis doang. Misalnya ya udah kamu buat description juga untuk kayak gitu juga nggak apa-apa sih, Tan, untuk isinya. Gitu. Terus tuh fontnya mungkin bisa kamu gedein, kan tadi kan 11 to bigger kan, jadi maybe you make it 12 or like 13 gitu, it's also okay gitu sih. Oke. Makasih udah. Yeah. Oke. Untuk Bayi Haki boleh deh, udah di chat tuh. Langsung aja, Bay. Tes, kedengeran nggak suaranya? Dengar. Oke, jadi pertanyaanku mungkin
simple, ada dua tapi. Jadi yang pertama, aku kan sering dengar kalau misalkan orang setelah kuliah tuh apa ya, ngasih CV kemana-mana gitu loh. Apakah itu sebuah langkah yang bagus kayak menyebarkan CV ke berbagai perusahaan. Jadi kayak apa ya? Ya untung-untungan gitu loh, main untung-untungan. Kalau misalkan saat mencari pekerjaan atau misalkan cari internship. Itu satu. Kedua tuh kalau misalkan sekarang nih dalam kondisi kayak gini, kan kita untuk mengisi CV kayak entah itu kegiatan volunteer ataupun apapun itu kan mungkin rada susah ya, karena kan kita jangankan untuk volunteer ataupun kegiatan, untuk kuliah aja itu kita rada susah gitu loh untuk beberapa orang. Nah, sebenarnya kalau misalkan di kondisi seperti ini tuh yang dicari perusahaan tuh kira-kira seperti apa gitu loh, terutama untuk experience. Gitu sih, baik cutting gitu. I think nyebar CV is okay, but you have to know your quality gitu sih, Bahaki. Maksudnya, I think it's extremely important lah, jangan sampai misalnya ya you have an S1 degree and then you ini, tapi misalnya kamu apply for job that is not apa ya, sesuai dengan quality kamu, kayak gitu sih, Bahaki. So I think you also have to value yourself based on your quality juga sih, kalau aku ya. Tapi bukan berarti selektif. Jadi menurut aku juga nggak setuju kalau misalnya orang selektif sih, apalagi di kondisi kayak gini. Gitu. I think you should sebar your CV, but then again you should know your quality and where you think the minimum standard of the job that you need itu seberapa, kayak gitu sih menurut aku. Does that answer the question? Yang nomor 1? Ya, kejawab bro. Oke. Terus yang kedua tadi mengenai gimana cari ngisi CV ya. Aku personally kalau zaman sekarang, apa yang perusahaan cari, I'm not quite sure ya. Misalnya I'm not a recruiter, I'm not an HR person, tapi what I do know, mungkin yang from my experience itu, as long as you can explain how you use your time ketika kayak gini, atau ketiga tadi kan kayak unemployment gaps atau apa, kayak gitu tuh, you can tell them gitu. Misalnya kamu bisa ngisi kayak courses, kamu ikut kelas, atau apa. Kayak gitu. Yang penting tuh kamu tetap menjadi orang yang positif gitu sih, Bahaki, dalam kondisi kayak gini. Intinya, setahu aku tuh intinya tuh kayak gitu, jangan sampai ada kekosongan di CV kamu, intinya tuh kayak gitu sih, setahu aku kalau dari recruiter. Aku ngomong sama HR juga kayak gitu, jangan sampai kelihatan ada 1 tahun kamu gap nggak ngapa-ngapain, kayak gitu tuh jangan sampai, gitu sih. Dari aku, kalau setahu aku ya gitu, itu bisa jadi apapun lah, mau volunteering, mau itu courses online gitu, atau misalnya sekedar kamu buat charity project aja untuk misalnya orang yang terdampak COVID di sekitar kamu, hal-hal simpel kayak gitu juga nggak apa-apa sih menurut aku. Dan setahu aku juga oke banget bahkan kayak gitu. Oke. Terima kasih Kak. Jawab nggak ya? Jawab nggak ya? Jawab. Oke. Thank you, Bahaki. Oke. Thank you, bye. Mungkin ada yang mau nanya lagi? Itu ada tadi Mary. Di mana? Tadi Mary mau nanya. Tadi ya raise hand. Oh iya. Oh oke, bukan nggak kelihatan. Boleh, Mary langsung aja. Jadi Kak, kenalin aku Mary dari BO19. Aku mau tanya, ini sih Kak, kalau misalnya kita mau bikin CV ini, tapi kita kan belum punya pengalaman yang banyak gitu ya Kak. Tapi kita mau apply di suatu position di kegiatan, misal di suatu kegiatan gitu. Kita mau apply di situ, tapi kita kayak udah merasa kita bisa gitu. Kayak misal mungkin belajarnya otodidak gitu. Itu gimana ya Kak? Apa yang harus ditonjolin? Apakah harus yang di soft skill atau hard skillnya itu tadi Kak? Oke. So intinya kayak CV-nya masih belum banyak gitu ya berarti ya, Mer, untuk misalnya apply. In my opinion, I think you can add more value to yourself untuk dijual gitu, kayak misalnya ikut courses gitu sih, 1. Terus yang kedua, I think it'd be nice ketika kamu bisa ngirim cover letter along with your CV gitu loh, Mer. Karena cover letter tuh bisa menunjukkan hal-hal yang CV nggak bisa menunjukkan gitu, karena it's a more personal way. Gitu sih. Jadi I think that, jadi kayak pertama kamu bisa nambahin courses kamu yang sesuai dengan bidang atau opportunity yang kamu mau apply tadi, and then put that in your CV. Atau yang kedua, apply along with your cover letter. Jadi kalau kalian email CV-nya ke
tempatnya rekrutmen, atau misalnya ada optional button gitu kan ketika di websitenya ketika kalian bisa apply kayak gitu, submit your cover letter gitu kan. Jadi kalian bisa menjelaskan kenapa kalian tuh the right candidate for this opportunity despite misalnya CV yang kalian yang nggak terlalu misalnya panjang atau banyak kayak gitu sih. Does that answer your question, Mar? Karena kan lebih personal kalau misalnya cover letter. Dan kalian bisa jelasin kayak kenapanya, why you should pick me, kayak gitu. Dan ya hal secara personal gitu sih. Gitu sih. Oh iya, Kak. Makasih, Kak. Kejawab kan ya? Iya. Oke. Oke, bagi yang mau nanya lagi boleh. Mau lagi? Oke, mangga Kak Maria. Kalau ada ngenalin, Halo. aku Maria dari Biologi 2017. Mau nanya nih, misalkan biasanya kalau misalkan bikin CV atau cover letter gitu, misalkan kita mau apply ke suatu perusahaan gitu, itu kan biasanya yang aku lakukan tuh melakukan background check dulu ke perusahaan biar kayak Of course. kan, biar sesuai gitu. Nah mungkin dari Oda sendiri ada apa ya kayak tips-tipsnya gitu kalau misalkan kita mau meng-research tentang perusahaan itu kira-kira biar pas gitu CV-nya apa aja sih poin-poin penting yang harus kita perhatiin gitu kalau misalkan mau nyusun CV-nya biar sesuai. Okay. So I think in my opinion dari tips aku kayak kalau misalnya untuk nyusun CV-nya itu sendiri, I think I look up their value. First, I think you have to look up the positions that you are applying kan. Kayak what are the objectives, what are the day-to-day job is like. Aku biasanya nggak cuma research dari merekanya juga, atau aku biasanya nanya-nanya ke cutting yang pernah kerja di perusahaan itu, kira-kira gimana, kira-kira nyarinya yang apa, atau bahkan aku nyari di Google. Sekarang tuh tahu nggak sih guys, kalian bisa nyari di Google tuh ada job street review atau job apa gitu ya. Kalian bisa tahu precisely the day-to-day job of the opportunity that you're applying. Kayak gitu ada banget. Jadi pertama, I usually look that up. Jadi aku kebayang bakal ngapain. Terus yang kedua, I look up their value gitu sih. Usually kayak their vision and mission. Jadi nggak cuma untuk buat CV, ini untuk interview juga, bahkan untuk cover letter. Aku biasanya tuh ngelihat ya produk mereka apa, visi misi mereka tuh apa, dan I'll try to connect it with my vision and mission as well ketika aku apply ini. Gitu sih, Mar. Oke. Oke. Jadi kebayang. Aku boleh nanya lagi nggak? Boleh, Mas. It's okay, suka banget. Ya ini, jadi kalau misalkan, terutama bikin cover letter sih, kalau misalkan bikin cover letter tuh, kalau misalkan kita searching di internet kan banyak ini ya, banyak kayak template-template gitu untuk bikin cover letter. Nah kalau misalkan kita menggunakan template tersebut, jadi kayak cuman mengganti per subjek dan objeknya aja, itu sebenarnya apakah sesuatu yang baik atau kayak itu terlalu basic gitu dilihatnya atau gimana nih sebenarnya? Per subjek maksudnya tuh gimana? Kayak misalkan kan ada template-nya nih, terus tinggal diganti misalkan tempat kerjanya di mana atau kayak namanya yang gitu-gitu. Jadi kan udah ada template-nya, tinggal diganti sesuai dengan kebutuhan kita. Cuman kan secara struktur itu sesuatu yang template tuh dari secara grammar kayak gitu-gitu. Nah itu apakah sesuatu yang oke-oke aja sebenarnya atau apakah nanti kita terlihat terlalu basic dan kelihatan ngopas di internet gitu sebenarnya? tapi emang cover letter gitu sih, Mar. I mean kayak there are no other template other than that gitu kan. Tapi yang I suggest itu tadi sih kayak you can change all those things. Tapi again I guess you should kayak elaborate more on your achievement. Kan maksudnya I'm pretty sure kayak nggak ada template yang kayak semua orang sama kan apa yang mereka lakukan gitu kan. So I think emphasize on that sih, apa yang kamu lakukan, kenapa kamu bisa company itu, how can this experiences relate to them. I think downloading template from the internet is definitely okay, but I think you should emphasize more on you secara personal and your experiences gitu sih, Mark. Oke. Thank you, Oda. Oke. Oke, ada lagi yang mau nanya? Mesti di Arvin gak sih? Mungkin Karvin. Arvin, gak ada, kangen aja udah lama banget ngobrol. Ayo, ada yang mau nanya lagi? Oke, mau nggak Kola?
Halo, udah kenalin. Aku Ola dari Biologi 2017. Nah, aku mau nanya pertama, pernah nggak sih ada pengalaman kalau misalnya perusahaan atau apapun organisasi atau misalnya sesimpel cafe yang buka part-time tuh minta kita untuk bikin CV dalam bahasa Indonesia. Soalnya aku sendiri kayaknya waktu pertama kali bikin CV ini waktu KP kemarin mindsetnya langsung bahasa Inggris gitu. Pertama itu pernah punya pengalaman nggak dalam bahasa Indonesia. Terus yang kedua itu sih ya aku kan sekarang kan lagi tingkat akhir dan aku gabut banget. Terus kemarin-kemarin tuh aku merasa kalau misalnya CV aku sebagai seorang akademisi itu bagus gitu, kayak ada publikasinya, ada experience di dalam contohnya misalnya aku jadi ekspeditor Garda dan lain-lain, itu pokoknya ngebangun banget buat aku nge-apply ke suatu instansi yang berbau biologi. Nah, tapi ketika aku sesimpel bikin CV mau part-time jadi waitress di cafe aja, aku bingung gitu harus masukin experience aku apa gitu. Nah, ya gitu sih, aku sebenarnya cuma mau sharing doang ke teman-teman, ternyata kalau ambis akademik kayaknya susah juga deh kayaknya kalau mau bikin part-time gitu. Ada nggak kayak sesuatu yang bisa dicantumin? Soalnya aku sampai kemarin desperate banget gitu mau masukin experience, masa aku masukin experience jadi Dunlap PPAB, kan kayak nggak nyambung juga gitu sih. Udah, jadi itu aja pertanyaannya. Oke, tunggu aku recap. Tadi yang pertama apa? Sorry banget. Yang pertama, pernah punya pengalaman nggak ada instansi yang minta Indonesia ya? Iya. I've never tahu Olah sebenarnya beneran nggak pernah sih kalau yang CV bahasa Indonesia. Tapi kalau misalnya emang mereka minta, ya udah buat sih. Jadi kemarin tapi fun fact, aku pas ngomong sama HR Unilever itu mereka bilang everything should be in English. So I don't know if there's still company bahkan yang masih pakai bahasa Indonesia gitu sih, lah. Kayak gitu. Tapi setahu aku ya, yang aku tahu juga dan aku nggak pernah ada pengalaman kayak gitu. Terus yang kedua, kalau yang soal itu, I think ya udah tailoring CV is important kan. Maksudnya kamu mencoba untuk masukin yang sesuai gitu kan. Kalau misalnya emang nggak ada yang sesuai banget atau misalnya limited, ya menurut aku nggak apa-apa sih kamu masukin yang hal-hal yang akademisi itu. Tapi yang bisa jadi emphasizing di ketika description-nya lebih ke emphasize misalnya kamu hardworking-nya, misalnya kamu kerjanya kayak ya dalam berapa lama atau apa kayak gitu sih lah. I'm pretty sure. Karena itu kan shows that you're a hardworking person. Itu shows kalau kamu tuh determined kayak gitu. Despite kamu tuh belum pernah ada experiences di bidang yang mereka cari itu kan. Tapi bisa jadi they're looking for somebody that's more hardworking dan bisa dan menurut aku your academic experience atau experience yang bukan di bidang itu tuh show that value of yours juga gitu sih. Kayak lebih ke soft skill-nya kamu gitu sih, Pak. So I think it's okay. So you can tailor it, but I think putting something that's itu juga nggak apa-apa sih menurut aku ya. Oke. Makasih atas pencerahannya udah. Thank you. Semangat lah. Oke, thank you Kak Ola atas pertanyaannya. Mungkin ada yang mau nanya lagi? Ayo. Boleh Dik, ayo, mangga. Oke, halo, kenalin lagi aku Arif, Biologi 18. Mau tanya aja sih pengalaman Kak Oda. Pernah gak Kak Oda apply sesuatu gitu, terus ya misalnya nggak keterima, nah itu biasanya di perusahaan apanya itu ngasih kayak feedback atau apa gitu gak? Maksudnya pengen tahu aja sih. Dikasih feedback misalnya, gitu ya? Ya, terus kalau misalnya enggak, kayak Kak Oda tahu mungkin ini kayak kesalahannya entah dari kontennya ataukah dari formatnya atau gimana Gitu. Oke, kalau menjawab pertanyaan itu aku nggak pernah dapat company yang reject tanpa aku nggak pernah dapat news dari company yang reject yang ngasih kayak feedback gitu, nggak pernah sih jujur. Tapi I know someone yang pernah gitu. Jadi I think big companies yang kayak udah gede-gede, I don't think they take the time untuk
ngasih feedback kayak gitu, tapi other companies bisa jadi yang ada waktu untuk ngerjain itu ngasih feedback kayak gitu. Dan aku tahu ada yang pernah kayak gitu. Nah, kalau misalnya emang kamu curious to see what you did wrong, I usually email them. So you can email them gitu. Thank you for your notification. I was wondering if you can give me feedback regarding my application on how to improve it kayak gitu. Itu nggak apa-apa sih, Rick. Tapi jangan maksa. Kalau misalnya mereka udah nggak ngasih feedback lagi, ya udah nggak apa-apa. Tapi it's okay for you to try to email them gitu sih, in my opinion. Oke, makasih Kak. Iya, sama-sama, Rick. Makasih Arik atas pertanyaannya. Ada lagi yang mau nanya? Kita sampai 9:10 deh kalau masih ada yang mau nanya. Ada yang mau nanya lagi? Nggak ada yang mau nanya lagi nih. Oke, Irti. Silahkan. Halo, kedengeran Kak? Dengar. Oke, mau nanya Kak, kalau maaf ya kalau misalnya tadi mungkin agak skip. Tadi kan aku denger yang kalau misalnya yang skill itu sebaiknya itu kita nggak ngasih pakai parameter yang bullets or kayak persenan gitu kan, karena beda-beda gitu perspektif orang-orangnya. Nah, itu tuh kayak gimana ya Kak? Apakah kita cuma nyantumin bisa ini gitu, terus nanti ditambahin di cover letter atau gimana Kak? Gitu sih. I think first, I think you can add 1 or 2 words that describe you the most regarding soft skill kayak gitu. Di list aja di bagian skills atau di bagian skillsnya. Terus yang kedua, I think you can show more of your soft skill itu on the description of your experiences gitu sih, IRT. Kayak gitu. Jadi apa ya, karena itu nggak bisa di measure, show it based on your, kayak aku tadi bilang tadi pakai star. Show the situation, the task, and the action, terus result yang kamu buat kayak gitu di description. I think that will explain a lot more regarding the soft skill yang kamu masukin daripada sekedar kamu masukin 1, 2, 3, 4, 5 tadi. Kayak gitu. So be thorough in writing your description, in your experiences, in your achievement. Gitu sih arti menurut aku. Oke, mau nanya lagi dong. Boleh. Kalau misalnya gitu, misalnya nih, kayak skill-nya tuh kayak yang misalnya nih dalam bidang kreatif gitu Kak, misalnya bisa ngedit apa gitu, tapi sebenarnya tuh pengalamannya tuh belum pernah ada achievement yang benar-benar bisa ditunjukin gitu loh, misalnya kayak gitu, gimana ya kira-kira? I think you can input your portfolio. So in your PDF, along with your CV, input your portfolio. Oke banget Siti. Kayak gitu. Setahu aku ya, waktu aku ngomong sama HR Unilever juga bilang, kalau misalnya kamu di desain, ya udah alongside your CV. Jadi misalnya di halaman kedua tiganya, give a few examples of your design and your portfolio gitu sih. Jadi mereka tahu kalau itu desain yang udah kamu buat kayak gitu. Oh iya, oke, terima kasih Kak. Ya, sama-sama. Oke, mungkin ada yang mau nanya lagi. Karena ini banyak yang nanya nih. Ada yang mau nanya? Kalau nggak ada yang nanya, aku mau nanya deh Kak. Raisa, ngomong sama klien tahu, lucu banget. Nunggu. Nah, aku mau nanya kalau misalnya kita masukin experience organisasi, itu tuh yang lebih diperhatikan sama HR itu yang acara yang suatu bergengsi atau yang lebih impactful ke kita sendiri, Kak? Impactful. Impactful ya, oke. Right. Terima kasih. Oke.
Lucu banget, Raisa. Aduh. Ada yang mau nanya lagi? Wah, ada sepi nih. Iya, Jumat malam sih. Aku mah bobo anjir. Nonton Netflixan. Ini banyak yang minta rekamannya nih soalnya. Kayaknya pada nggak bisa ya. Aku bisa share PPT sih kalau emang dari teman-teman masih butuh juga. Ya, boleh Kak. Ini juga ada rekamannya kok di Mm. ini nggak apa-apa. Oke. Ya udah, kalau nggak ada yang mau nanya lagi, mungkin ya makasih Kak Oda atas penjelasannya, ya keren lah pokoknya nih. Banyak belajar lah kita dari yang nggak tahu gimana cara bikin CV, nggak tahu gimana bikin personal branding kita sendiri. Ya, makasih ya Kak Oda ya atas Iya. penjelasannya. Raisa lucu banget jadi moderator, sumpah. Oke. Berarti kita udahin aja ya. Kita udahin aja yang hari ini. Terima kasih atas masa yang sudah datang di acara LinkedIn on One kali ini. Ditunggu episode selanjutnya. Karena kita nggak cuma sekali, kita bakal ada, nggak tahu deh, 2 atau 3 kali. Ya, pokoknya ditunggu aja ya. Terima kasih Mas. Thank you teman-teman. Kalau udah. Makasih Oda. Sama-sama. Banyak udah keren banget deh. Aku izin live ya teman-teman. Iya, Makasih, Kak. thank you. Makasih yang udah datang semuanya. Semangat. Raisa minta tolong di save request.